Ni sa bula vinaka na wekada, ni sarasara tiko mai na yakavi vinaka nikua, ni bula. Viti FM Facebook Live, ena iwase ni gauna ni veidredrevaki, na Dredre Ga Mo Cegu. Io. Ena veitokoni vinaka ni sucu gunu vinaka na Red Cow Full Cream Milk Powder. Io. Ni sa bula vinaka tale ga na vakarorogo tiko mai na nomuni retio. Sa dina. Ena frequency qo na Viti FM 92.2 FM. Ena loma ni motoka, loma ni minibus, loma ni basi, suka tiko beka na cakacaka ena yakavi nikua, sa qai tiko i vale. Se o vakarorogo tiko ga na nomudou retio mai vale. Right. Vinaka vakalevu na dau sema tiko mai ena Dredre Ga Mo Cegu. Da vakavinavinakataka tiko vakalevu na veitokoni vinaka. Kevaka e dua na sucu mo na gunuva tiko ena gauna kece ni nomu gunu ti mai vale. Nanuma vinaka na yaca qo. Red Cow. Red Cow. Red Cow Full Cream Milk Powder. E, au na itokani Mika Qalobula. Qo na nomuni itokani Mike Radua. E qo Dems Kakaya. Na Red Cow Full Cream Milk Powder, me vaka tu ni gauna ni vakatawase qo. E vakayagataki tiko na vouta me da vakavouta kina. Io. Io, tutua, au sa na vinakata me sa na kau mai na Red Cow Full Cream Milk Powder. Oi. Me tou sa na vakavouta kina. E lolo, qo tale dau ni. Oi, me baci yaga ni qasivi. Vinaka, au sa na vakabula tiko ena yakavi vinaka nikua. Au na vakabula tiko vua dua na wekadatou qo, o koya na turaga ni, au vosa tiko. Dua na turaga ni Vanuabalavu qo. Io, mai, malo bula. O Setareki Tapele. Qo na itokani bulumakau, itokani bulumakau qo. O koya e sema tiko mai qo na Cakau Housing mai Newtown. Bulumakau. Malo, e? Vinaka vakalevu sara na dau sarasara mai. Right. Ena Dredre Ga Mo Cegu. Ena veiyakavi kece sara, Setareki Tapele. Right. Sa vakabula tu yani na iwase ni gauna qo vei kemuni. Vata ga kina vei Ratu Mavi Leko. Bula vinaka Mavi. Bula vinaka tale ga Frank Mucu Nabitu. Sa dina. Qo na turaga ni Bau e Yanuyanu. Io. Sa vakabula tiko yani ena yakavi vinaka nikua vata kei na 32 Io. Royal Artillery Regiment. Sa dina. Mai Larkhill. Sa vakabula. Lakena. Larkhill. Sa vakabula tiko yani o Sala Delaila Keba, qo na nona radini vale. Io. O Sala Delaila Keba Mucu Nabitu mai UK, vata kei rau na cauravou. Bula vinaka Tevita vata kei Sisa. Nanuma sara ga o David ya. De Lakena, Len Hill. Qo na Larkhill. E nanuma sara de sa veitalanoa na caka tale tu mai Lakena. Sega, e qo mai Larkhill mai UK. E, dou bula, dou bula vinaka na lewe ni 32, right, Royal Artillery Regiment. Vakabibi tiko vei Frank Mucu Nabitu, koya, na turaga ni Bau e Yanuyanu. Sa dina. Au na vakabula tale tu ga yani kei Waini Sisili, Lavena mai Taveuni. Right. Bula vinaka Sula, o Gauna, o Vesi, o Loji, vata kei Seresio. Io. Wairiki sara. Vakabula tu yani. Io. Ena Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka nikua. Bula vei Ouch mai Wairiki. O, bula vinaka Ouch mama. Qori. Tiko sara mai Wairiki. Io. Baci vaka tiko na waipa ni motoka na matamu, na veireiaki ni o raici ira tiko na goneyalewa ni Wairiki. Io, io, io. Ena yakavi vinaka, ena goneyalewa ni Taveuni. Rau oso tiko yani ena sotasota levu ni Fiji Bitter, right, Wairiki Sevens. Au na vakabula tale tu ga i Australia. Sa dina. Dou bula vinaka na veitamani, o Kini, o Tevita, vata kei Waisake, bula Ski. Dou bula vinaka. Ei, bula. Vakabula tale tu ga yani vei Mana, Seme Sadumaru. Vinaka vakalevu na sema sara tiko mai Australia. Right. Ena Dredre Ga Mo Cegu. Ena yakavi vinaka nikua. Ei, na vakabula tale tu ga vei tavalequ o Baba i Seremaia. E cava o koya? Sema sara tiko mai qo mai Australia tale ga. A tukuna o koya na vanua. Io. E tama toka mai vaqo na kani. Io, na kani. O vaqo, oi, sa dua na ivakaraitaki vinaka me cakava na turaga qo. Io. E qai lesu sa dua na ikaukau, nona souvenir o koya. Io. E kauta o koya na waqa ni vanua. E mai 15 ga na siga. 15 na siga. Io, 15. E veitagataga. E vakavinavinaka vakalevu e Baba i Seremaia. Io, right. Ena nona sega ni dau tu vakasuka. Io. Ena itavi levu ni vanua. Donu vinaka. Ka dau vakacalai tiko vei koya na veibogi. Io. E sega ni rawata o koya e dua na ka. E? E tiko ga mai Australia. Okay, wawa qori, meu sa na vakabula mada vei dua na marama qo, Luisa Waqa. E, bula vinaka. Sema tu mai koya mai Veitua. Io. Sema sara tiko mai Australia. Australia. Io. Koya sa yabaki 80 na marama qo. E dau tukuna o ratou na lewe ni nomu vuvale. Io. Na marama qo ni sa tu mai na dua na vanua se caka tu na bose. Io. Se sa vakarau tu me tawase na Wasa Damudamu. Io. E bolea na marama qo me takosova me lai raica ga na Dredre Ga Mo Cegu ena loma ni nona vale. Sa dina. Sa dina. Ni sa cici tu na train, ni sa cici tu na train, e kerei draiva, kerei draiva, tavu tu. Me vaqo sara, me sa nini o koya na mita ni siviti. Io. Me siviti, me vinakata o koya me lai sarava ga i vale na Dredre Ga Mo Cegu. Me time taka donu ga. Me time taka donu. Se ni vinakata tale o koya. Io. Se ni vinakata tale o koya me qai sarava o koya na kena replay. Io. Se me sa mai wele, me raitana o koya, me raitana vaqo na ice. Na ice, a viewing. Me ra sarasara. Na Dredre Ga Mo Cegu taucoko e caka tiko na kena katokatoni ena veisiga kece qo. Right. Au raica qo e dua na Dredre Ga Mo Cegu sa qai vakarerevaki. Io, bale. Ni dua e vosa, se bera ni dua e vosa, se vosa tu ga e dua, dua tale sa taqai. Io, io. A qo na yacana Bel Ero. Vakanuinui vinaka tu yani ena loma ni nomuni veivuvale. Io. Sa tevu tiko beka na ibe ni kana ena yakavi vinaka nikua, sa vakarau tu qori na ivakayakavi. Io. Vei kemuni tale ga na sa sema tiko mai na ba ni nomuni gunu yaqona. Sa vakanuinui vinaka tu yani. Ba one, ba two. Ka vakatale kina vei kemuni na se vodo tiko ga ena basi, vodo tiko ena minibus, vodo tiko ena taxi. O na iqaiqai lesu ki vale ni sa suka na cakacaka ena yakavi ni siga Vukelulu nikua. Io. Na ika17 ni siga. Ka17 ni siga ni vula o Janueri. Io. Ni sa bula vinaka, na Dredre Ga Mo Cegu. Sa kidavaki kemuni. Au tarogi kemuni rau mada na turaga. E cava? Ena traffic na kiu tu ga cava? Io. Io, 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 io. Sa toso tiko na gauna, e cava, e kiu tiko e traffic. E cava vakasama? Sega. Io. E levu tu mai noqu vakasama na traffic ni gaunisala tu qo. Io. E vinaka meda taubale? Se da vodo tiko na basi kei na motoka ni da suka i vale? Basikeli. Se cava drau nanuma? E cava tale mo lai taubaletaka ni sa tu qo na lori mo vodo kina? Sega, ni traffic tu, e osooso tu na gaunisala me nomu dabe, wa. Io, ko na dau suka na Dredre Ga Mo Cegu, dau vodo na cava? Au sa noqu itovotovo tu qo, sa gati mo vakakoya mo tereni. Ui. Sa vinakata sara mo tereni. Io, ko vakasalevu mai. Io, vakasalevu mai. E viavia rawarawa cake vei iko Taci ni oti ga na Dredre Ga Mo Cegu qo. Mo qasi. Kabata dua vuni. Mo sorova dua na road run vakadua i ke Lolobu. Lolobu me caro babuno. Sega, au qai vakasamataka. Dua, ena vinaka kina na cici mo vakakoya qo. Dua vinaka. Kena ikarua, ena ni ko vodo basi. E vinaka. Io. Ia na qai yaco ga ni kaciwa. Qori e via au Taci vaka na niu raici iko na veitukutuku vakacava, e cava, e leqa tiko na ulumu se cava? Sa tiko na minibus, sa tiko na taxi, sa tiko na bus. O iko qai digitaka tale mo taubale nomu dau. Dua na vuna qo. Ni na yaco dua na yabaki ni bula tua. Io. O na qai taroga tale na tacimu qo. Na gauna au sa dodo tu kina, mo sa vakarau tatau tu kina vei iratou na veitinani mai vale. Io. Meu tatau meu lako i vei? Au na qai tukuna vei iko. O vakasamataka na Dredre Ga Mo Cegu na siga. Au a sa tukuna oti vei kemudrau vata kei au, o yau na sega ni mate. Ia. O yau, o yau, au na bula tu me yacova niu raica ni lesu mai vakarua na iVakabula. Ia. Tekivu na gauna qo me yacova na gauna lesu mai kina na iVakabula, tovolea vakatubukumi. Me na ulumu lako vaqo me lesu mai tale mai muri. Sa ko sa lako. Sa toqo. Alright. Sa ra gole tiko na noda sotia, lewe 82. Right. Ra laki veiqaravi ki Iraki. Vakanuinui vinaka. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni na noda sotia. Right. Sa veitataunaki tale tiko ga na mataivalu ni Viti. Ni na laki qaravi sara vakavinaka na itavi. Donu vinaka. Mai Iraki. Right. Ni oni na laki matanataka ki Iraki. Io. Na neimami matanitu o Viti, e matanitu vinaka. Kei na kena itovo, na kena ivakarau, ena lai vakaraitaki vei ira na itaukei ni vanua mai Iraki. Ra sa biubiu, io, 82. Io. Na noda sotia. Ni sa vaqo na, vaqo na veivanavana, na nomu tiko na Dredre Ga Mo Cegu. Sega, io, dina sara. Io. Eratou vakaraitaka eratou mai na Veinukuvula, io, mai Sinai. Io. Tukuna ratou, ei, na gauna sa dau Veinukuvula mai Deuba. Veinukuvula mai Deuba na pikiniki. Sa caka tu vaqo na veivanavana, na kedra tu na kedra maliwa na meca. Sa kacakaca bau tu na gasau kuro. Io. Sa rau tu na caca bolobolo. A ra qai rai vaqo sa raici ira na meca. Io. A vuki ratou na Dredre Ga Mo Cegu, tara na talevoni. Io. O ratou qai vukica ni vei ira me ra sarasara. Io. Dredre, dredre, veicarubia tu, na veidredre vaka ratou biu lako mai na meca. Biu na dakai. Biu na dakai. Io. Era qai soro vaka loma i wale. Sa au talanoataka mada dua na veitataunaki. Au a qai talanoataka mai Malo mai Karua. Sega, na veitataunaki ni sa ra dau gole na noda sotia me ra gole ki na dua na itavi vaqo. Io. Dau caka na veitataunaki, na vosa ni vuvale, na vosa ni vanua, na vosa ni lotu, na veitataunaki me tataunaki tiko vei koya e gole. Io. Laki qarava na itavi. Io. Me nanuma tiko na vanua. Nanuma na vanua. Me nanuma tiko na nomu vuvale. O matataka tiko na lotu, o matataka tiko na koro. Right. Dau tau so na vosa bibi. Sa gole o koya na gone qo me sa na vakarau lai qaravi itavi na Tokalau e Loma. Gone vei? Na gone ni Lau. Sobo. Oti ya sa qai tukuni, o cei me na tauca na vosa ni vuvale, e vakadre vakavuvale vua na gone qo. Sa qai tukuni me kacivi ga mo na vugona. Na vugona dina. Na vugona dina sara ga, na gane ni nona na. O nona momo, o koya vaka me dau tamata dau vosa toka na loma ni nodratou vuvale. A mai duri sara tu o koya na. Qai turaga ni Lau. E, sa tukuna o koya. Au sa rawata na veika kece ga ena vuku i Karisito, o koya sa vakaukauwataki au. Sa cici voti tale ga na cele. O yau saka. Mai. I na vugoqu, sa vakadonu sara ga na vosa vei na vugoqu. I na vugoqu. Io. Ena ka talei, ka rairai vinaka kei na nodatou vuvale. Ni ko lesu matemate mai ena veiqaravi mai na Tokalau e Loma. Sa. Oi. E ka rairai vinaka ka dokai kei na vuvale qo ni keitou rai tu yani na vugomu, na tamamu lelevu ena loma ni vuvale qo. Io. Ni o sa colati tu mai na kisi, sa olo tu mai na nomu kisi ni mate, ena kuila ni matanitu o Viti, era na salututaki iko o ira na sotia. O ira tale ga na komada lelevu na noda mataivalu e Viti, era na laveta na ligadra, era na sautitaki ira, na dokai iko ena itavi levu o laki qarava, o lesu matemate mai. Ka talei vei keitou ya. Io. Me keitou raica. Io. Ni ko na lai lesu matemate mai na nomu veiqaravi. Io. Mai na takola e loma. Io. Ia. Io. Ia na vuqa qo ni se bera ga niu dabe. Io. Kevaka o se veiqaravi tiko mai na takola e loma, kevaka o raica ni sa lai vo e dua se rua na siga. Io. Se ko bula ga. Io. Qai vakayasava dua bobu ko tiloma. Ka talei tiko ga kei na vuvale qo ni keitou raica. Ni keitou raica ni ko lesu mai na veiqaravi mai na takola e loma. Io, io. Mo ko lesu matemate mai. Io, io. Kevaka ko veiqaravi tiko mai na takola e loma, ko sa raica se vo e rua na siga. Io, se sa lai vo sara e dua na siga mo ko lesu mai. Io. Se ko bula ga. Io. Qai vakayasava dua bobu ko qai tiloma. Na Dredre Ga Mo Cegu. Ena veitokoni vinaka ni sucu gunu vinaka. Na Red Cow Full Cream Milk Powder. Ni sa bula vinaka tale, na Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka tiko ga ni sucu gunu vinaka. Na Red Cow Full Cream Milk Powder. I Mikaele, au sa na via vosa vei iko. Me cava tukuni iko, iko sa vosa tale vei iko. E sa mai vakatukutuku tiko vei au na taciqu. Io, na cava tukuni? Sa mai tukuna o koya, dua na gone qo Mikaele. E sa qai dua na gone sa vakarerevaki sara. Toso voleka vei koya tu a vosataki koya. Sa vakarerevaki sara qai gone viavialevu ni dau gunu yaqona. Sa. Oi, oi, bale qori na noqu beka na Vakaraubuka sa oti. Vakaraubuka sa oti, tukuna o koya, o tu mai nona vale, tukuna o koya. Sa vakasusa sara ga na nona gunu yaqona. Ya ni rau batch reunion, ni kila vinaka keirau curu vata mai. Ya ni rau batch reunion. 2017 keirau curu vata mai kei na turaga qori. Io. Keirau qai lai, keirau a nanuma me keirau sureti kemuni. 2017 na gauna ni dua na interview a caka na Viti FM. Io. Au kidacala ni rau basika mai kina na turaga e rua qo. Dua qo. Io. Au interview taki koya, au sa vinakata meu sa vakasukai koya lesu tale. Vasuka, ka vasuka sara ga na gauna ya. Me a curu ga o taciqu. Vinaka vakalevu tua. Vinaka vakalevu tua. E ka ni vuvale. Ia qo. Ina muni ka cava sara. Na macawa qo sa complain o koya vei au. Ia qori. Sa tukuna o koya, o vosa mada vei Mikaele. E cava? Sega, dua na gunugunu yaqona kitaka tiko. Au sa vaqo, au sega ni cavuta mo vosa vei Mikaele. Io. Au vaqo vei iko. Tua, mo kuti Mikaele. Io. Io. Qo na italanoa dina, Mike. Tukuna o koya, au kila o Mikaele, o koya e qarava tiko beka dua na tevoro. Dua na tevoro tiko vei koya. Au sa veilesulesu tiko vua. Au qarava tiko beka dua na tevoro. Na yaca ni tevoro qo Daquau. Keirau lai gunu tu na nona vale qori. Au tukuna vua, daru batch reunion mada. Na yakavi ni siga Vakaraubuka. Yakavi ni siga Vakaraubuka. Io. Okay, yes. Au qiri yani vaqo sa taqiri tu na tabili. Ei, vaka e rogorogo vinaka vei au na ka qo. Tukuna o koya, bameti, bameti se cava. Sa varau yani qo, au sa varau gole yani qo. Ei, wa, ratou ko se bera mai, so beka na nona vulagi. Au sega ni via kila, daru sa start rogo. Sili, a vala motoka, rat. Na dawa, lolobu, lolobu. Au takoso mada. Ni bera sa qiri mai o koya. A nona qiri ga mai o koya, tukuna o koya, ka totolo ga veitarai vaqo. Na nomu kocokoco vata kei na nomu gunugunu levu. Cakava ga mai nomudou. Ko ni vei cakava i ke, cici mai ke, mai rokova na pace. Baleta keitou. Baleta e au job na varuai. O koya sega ni job, e au vakasamataka tiko. Totolo katakata sosoko. Lekaleka ga. Niu kila tiko dua na gauna ya, vakatawasea vei na yabaki sa oti, keitou gunu kina mai nomudou. Ia. Koya bilo levu, bilo levu tu na kena turaga qo. Au sa lakolako, sa lai rerevaki koya na siga ya mai vale. Oti sara ga qo, oti sara ga qo keitou i kina. Au sa raici koya ni sa toro na bilo. Me qai dala ga, e. Dala ga me sopa e loma na vaqo, gunu, Mikaele. Iko cava iko nanuma na ketemu, na dramu 40. Dua na ka au dau tukuna vei kemudrau. Rogoca, rogoca. Mo gunuva na yaqona, mo gunuva na nomu marautaka. Me vaka e dua na ka iko taleitaka. Sega ni dua na ka e rawa ni marautaki na yaqona, boy. Kevaka sega ni dua na ka taleitaki, kakua ni volitaka tiko nomu vale. Sega. Au sa kele yani, Mike. Au sa qai kele ni vaqo, curu yani, mo voleka sara mo curu katuba. Au sa rogoca na amen. Bo, qo sa masulaki beka o yau. Curu yani ga, mama wili, nomudrau momo tiko ya. A vakarau tu vaqo na yaqona, yaqona. Vica na tagi yaqona, sa keitou dabe. Lose o koya. Sale turaga damudamu, na turaga na liuliu ni matasere 26 ons. Lose de mesi, o yau vaqo momo wili cake. Au sa qai vakasamataka tiko, sa qai talanoataka ga koya vua na neitou breakfast na siga Vakaraubuka. Na gunu vakabua, e gunu rabe. Ia, gunu oti vaqo, na rabe tale na. Io. Ko ratou na boys ni yasawa ya, ratou sega ni kidava ni gunu vakalima vakadua ratou. Koya na boy koya rau gunu tiko ya. Au sa kidava tiko yani. Lakolako sa lako tale sevusevu, tara Master Charlie, au sa solia sara me momo wili me gunu. Au solia me momo wili, tukuna momo wili. E, qo neitou sevusevu. Qo neitou vale. Tukuna sara. Au tale ga noqu vale gunu. Sega, sega. Iko mo na gunuva na yaqona. Gunu. Gunu tiko vaqo, rabe Master Charlie. Sa baci, taki tale. Taki tale. Kena oti au sa tukuna au. Demesi, au ratou vagagalu keitou, vaka me ratou rokova na ka ya. Au vaqo. Demesi, na wiliwili ni meirau bilo, e a na iwiliwili ni memudrau bilo ni oti qo. A mani tukuna Master Charlie me keitou sa gunu vata taumada. Keitou mani gunu, Mike. Matai ni sa bolo ya. Karua ni sa bolo sa tukuna ko momo wili, sa rau vaqo rau sa veisiki na yalataki kei na momo wili. Buku na cina. Oi. Bula. Okay. Awa, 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 awa. Tua. Qo e dua na game plan. Mera mai o tamai Faustina. Io, io. Keirau sa veitalanoa vagoni. Io. Moku. Io, moku. Moku na tamata qo. Io, io. Moku na tamata qo, e au sa tu na noqu vakanuinui momo. Io. Ni na valu ena vuku ni vuvale. Ni na valu ena vuku ni vanua. Ni na valu ena vuku ni veiwekani. Na beleti, vakacava na beleti? Vakamalua, au talanoa tiko. Io. Ko ni vosa ka vaqo ko na beleti qo. Sa tu na ka vei au, vuaqu. Io, io. Tamata qo ke dau vakateratera mai na yasana e 13 na noda vanua, kua veibua. Sa hope sara tu i kaya au, momo. Oi, sa, o cei cavuta ya, Momo Wili? Momo Wili. Nomu, okay, o koya sa coach taki au. Right. Ia. O yau mo na kua ni qaqa kina. Ia. Me na laveti kina, me vakalagilagi. Ia. Me laveti kina ni qaqa o Demis. Tamai au. Kena malemale. Ia. Na kena imoku o Mika qo. Ia. A tukuna o koya. Vale, dua na bilo levu. Dua na bilo lailai. Right. Kari vakalailai. Off, na gauna, iko rai tu ga mai. Sa tukuna ga ni sa via mosi na matamu. Off taka na cina, on taka na cina ni sinitu. Io. Ko na ka blue. Then on na cina ni sinitu tu mai, ke sini on loma ni vale. E on tale tiko mai tuba. On mai tuba. I loma ni vale sa buto sara. Koya kena rarama lailai wale ga ya me keitou qai bula tiko. Au na gone qo na buto vaqo, na tu vaqo. Na tevoro tu qori. O sa vaqo, Mike. Na vale qo, e vatevoro tu. Vale qo sa complete dark, Mike, e complete dark. E? Keitou sa qai, koya ga na katuba, curu tiko mai kena ka. Au sa viri na matani tarabu. A, viri ko na matani tarabu. Bilo sinai. Io. Bilo lailai, au raici Momo Wili, sa vaqo vei koya, sega ni cakacaka. Koya qo e bulabula vinaka tu ga. Mo koya, vaqo mo qo koya. Dusi sobu, io, vaqo, kari. Io. Kari au. Io. Kari au, dua, rua, tolu. Koya qo e sega ni veisau na pisi ni gunu. Na cakacaka drau cakava vata kei. Rau sa vamate au mai, kena vate moro tu qori. Na cakacaka drau cakava vata kei. Mau tokoni au, kua tale qai cavuti kei dua na ka. Sega, au raica tiko nomudrau veisiginalotaki. Na yaco tale ga ni valu na moku. Au raica na cakacaka nomudrau veisiginalotaki kei Momo Wili, kari, io, bilo lalai, na vatevoro mai, na vatevoro. Cakacaka sara ni vakatevoro. Io, io, ya sa caka tu ya. Era dau vatevoro ni dau vaqara kaukauwa. E dua vaka me nodra imadrali me wekadra voleka. Dau ke vaka so na vaqara e dua me wekaqu voleka me sa noqu imadrali sa tu sara tu ga sa. Ei, au rokova na matagone, au raici James ni na vero vakavanua, e. Mai Bua, e bula vinaka tu vua. E dua na gone yalewa loma ni vale ya, e ratou family vata, e pasi nona form 7. E vakavuravurataka o koya vei Momo Wili, me vosa toka vakabua, e. Tara ka noqu rokova, e tale vei au noqu raica. Sa na ka kece e vakavuravurataka tiko o koya. Na nodratou sevusevu, ratou vica, ratou yaco yani. Toso, toso, sa lai maca na yaqona. Maca na yaqona, sa ratou tatau ratou yani, sega ni bera tale ni o vei Demisi. Rua. Rua tale taga. Rua tale taga. O volia se sega? E volia. O volia? Ia. O tino taka. Au sa vakaraica vaqo, au sa vaqo vei iratou na lako. Io. E lakolako e vosuta na tamata qori. Rua. A tara mo Demisi na rua, solia vei dua na boy, me vugona tiko. O Demisi sa tukuna, au sa roti au, sa tukuna, au sa cegu. Gole koya i tuba lai kana, kana sa gole sara sa. Sa keitou mai dabe tiko, keitou na gone tiko. Sa mai dabe koya e ulu ni tano i cake. Qo me sa mai vakavuravurataka koya vei keitou. Ni sa lai moce. Vaqo. Kakua tale na mokosa. Vata. Ina romu. Kakua tale na mokosa. Na noqu qai biubiu. Io. Io, oti ni noqu rai kivi. Io. Meu rai tale mai, meu raica na matana. Io. Na mata i Mowili. Io. E se dei tiko ena maroroya na beleti ni vuvale. Io. Ena maroroya na beleti ni veiwekani. Io. Ena maroroya na beleti ni vanua. Io. Au sa tu na noqu vakanuinui, noqu e tu cake yani sa lako. Io. Mataka lailai, ni yadra mai, mataka ni tarotaro ga ni bera vakayadra. Io. O cei soti a qai tinia? Io. Sa vaka ga mai qo ratou o Mika, io, o Mat. Io. Au sa vaka qo, o Veiubuni. Io. Keirau dau veikacivi Veiubuni. Io. O Veiubuni. Io. O Veiubuni e totokoso. Momo, Momo Wili, io, kakua ni dau levu na gusuda. Io. Are? Io. Drau sa qai dro vakavivugoni, sa qai nona tu na vale ni Mikaele. Rogoca, qai skid noqu motoka. Skid noqu motoka. Ko ni tovolea mo lasu. Io, o Jini a vakaraitaka mai na kequ vakayakavi, tamai Faustina. Kequ vakayakavi qo. O sa dolava qo, pateta. Na, pateta vata na uto. Kerekere. Na raisi. Na kari tiko. O sa qo tale vinaka. Bitu. So, gona sa skid kina noqu motoka, au sa qai tara noqu cini talevoni. Na cava e mai skid kina noqu motoka, ni kele vinaka tiko, sa. O cei qo bavai? Noqu raica vaqo na tani motoka. Sa pateta. Alua. Da tiko vaka na veitalanoa ni gunu yaqona, ni gunu yaqona vaqo. Io. Qo e dua na gone, dua na gone dau gunugunu yaqona qo. O cei? Io, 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 na koro. Sega, qo e dua ga na gone. Mai, na vale tua. Na gone qo, koya na kaukauwa ni nona dau gunu yaqona, koya ni gunu yaqona qo e nodratou ni maca. Io. Dewa tale vua na dua na vale. Ni lai maca vua na vale ya, dewa tale vua na dua na vale. Ni lai maca vua na vale, so na gauna. Video, e? Via lima, ono na vale, dua na bogi. Wa! Kaukauwa ni nona gunu yaqona na gone qo, sa sega ni dewa vale, sa dewa koro. Sa. Ni maca i nodratou koro, dewa tale vua na dua na koro. Ni maca vua na koro ya, dewa tale vua na dua na koro. Sa qai lai va, lima na koro, dua na bogi. O, era mai wekaweka ni vua. Qai gone qa vokovoka vinaka o koya. O, vinaka. Oti ya qai lako mai dua na ivola, dua na sa rawata o koya dua na scholarship ni vuli, me sa lai vuli Australia. Io. Sa qai caka na kena kakana na gone qo. Io. Sa qai sara mai o tamana levu, sa mai vosa tiko. Io. Se bera ga ni da kana. Io. Sa au kerei Buna na gone qo me dua mada na nona vosa. Baleta o koya sa mate o tamana, o tinana. Io, sa qaravi koya tiko ga o Buna. Me dua mada na vosa ni tatau ni nona bubu vua ni se bera ni gole, me sa gole vakavuli Australia. Io. Me nanuma na vuvale. A qai sara mai o nona bubu. Sa mai vosa. Isa, ni bula vinaka na veiwekani. Io. Vinaka vakalevu na nomuni solia na nomuni iyau, na kemuni, na memuni. Me bau mai talaci kina o tukai ni sa vakarau qai lai vuli Australia. Io, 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 io. Au vakavinavinaka vakalevu kemuni, vakavinavinaka vua na Kalou ni maroroi tiko na noqu bula. Right. Ni se bera ni ubia na mataqu na qele, meu raica ni sa vakarau gole i Australia o tukai me lai vuli. Au sa dua na noqu itatau vei tukai. Tukai? Io. Rogoci au sara mai vakavinaka, au sa dua ga na kerekere nei bumu. Na gunugunu yaqona vakalialia o cakava tiko qo i Viti. Io. Au kerea mo vakaliliga tiko ga mai na rara ni waqavuka mai Nadi, o vuka. Kakua ni o baci kauta tu na nomu gunugunu yaqona vakaveitalia qo, mo kauta vata iko i Australia. So. De bai dua na bogi o gunugunu yaqona mai Australia ni maca, io, o na baci dewa i Niusiladi. O drakai e sami vodovodo qo. Na nomu buna. Na nomu buna de Australia vata kei New Zealand. New Zealand, veve vaga qo turaki ga sa mabula. Kana qo kai na makubuqu. Io, io. Tukai, au sa dua ga noqu kerekere vei iko. Na nomu gunugunu yaqona vakalialia o cakava tiko qo i Viti. Io. Biuta tiko ga mai na rara ni waqavuka i Nadi, io, o vuka yani. De bai dua na bogi o gunugunu yaqona mai Australia, maca mai Australia, o dewa i New Zealand. Io, oca. Au vaqo drakai e sami vodovodo. Na Dredre Ga Mo Cegu. Ena veitokoni vinaka tiko ga ni sucu gunu vinaka na Red Cow Full Cream Milk Powder. Ni sa bula vinaka tale mai vei kemuni na se qai sema mai qo na Dredre Ga Mo Cegu, se qai vaqara tiko mai qo na iyaya ni yaqona. Kila dua na ka au dau sesevaka qo. Ni sa da gunu yaqona oti, sini sava na iyaya ni yaqona. Na kosa biu tu ga va na isulu, na bilo sini sava, na ashtray ni tavako. Ni da dau yadra na mataka lailai qo, dua na ka dau vakaboicataka sara na noda vale. Qai dau lai sava tale na gauna sa vaqarai tale kina me da caka losi tale na kena yakavi. Weli, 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 weli. Vaqara na isulu. Wow, o cei ratou gunu yaqona na bogi, raica na kosa tu ga qo va na isulu. O ratou na lala vakatevoro, cina buto. Ashtray ni tavako tu ga va na loma ni tano qo. Ni sa gunu yaqona oti, vaka ga na nomu kana. Ke toro na nomu iyaya ni kana. Lai savata. Au dua na ivakavuvuli au sa vakavuvulitaka tu qo vei iratou na gone mai vale. Ni o sa kana, taura nomu veleti, ni o sa kana oti, kauta na nomu veleti, nomu bilo, nomu sevuni, lai savata. Baleta na warai tale ni dua vei keda qo, vei iratou na yalewa i vale na savata. O iko sara ga vaka iko, o a vakadukara na iyaya ni kana ya. Taura lai savata. Ni o kana oti ga, taura nomu veleti, na benu, lai biu vinaka, me biu kina na benu, taura sara nomu veleti, sponge, sava vinaka sara nomu veleti, cuvara sara va na vanua e dodonu me cuva kina. Vakatale ga kina na iyaya ni yaqona. Vakatale ga kina na iyaya ni yaqona. Ni sa da gunu oti, sa gunu oti, vei kemudou na lala qo, cava tale dou davora tiko? Io. Warai mai, keitou se relax. Keitou se relax mada vale, me da davo tale tu, me yadua tale tu na timi. Kerekere. Timi tava qori qai lai laukana e gaunisala. A sa qai sara ga ni tataviraki. Io, io. Taviraki vinaka na vale, lai sava vinaka na iyaya ni yaqona. Baleta ni siga ka tarava, e rairai vinaka tu na loma ni vale. Dua tale ga i mai ke ni o cei me cakava na cakacaka ya, ni sa matai ni kece tu. Vadresi tale mo na. Sega, sa dau gunu yaqona na. So ra dau tara, era qai dau sova yasa ni vale. Io, raica qori na nona cakacaka, rogoca, rogoca tiko, rogoca tiko, rogoca tiko. Ni o tara sova na compound, ena dredre vakadua me ra mai binuca na koli. Na cava me sova na compound? Na koso ni yaqona. Na koso ni yaqona. Oi, na nomu dela dredre vakadua ni binuca na koli. Taci. Na nomu dela se dora voketi. Lako se voketi me cavuti na yacana. Au vaqo taci. Dua na vanua na style ni gunu yaqona sa cakava tiko iko na lako, lako, lako sara na waraka na full moon. Ko gone mai. Full moon me lume vale. Ko gone mai ko sa tukuna tiko. Na nona vale gunu buta au sa rerevaka tiko. Vosa tiko na tacimu. Vosa tiko vua. Au sa tukuna ga qo ko na koso ni yaqona me sova vaka e senivale. Io. Au vaqo na lakolako sara ga taciqu. Na nona senivale. Sa koso wale ga. Lakolako sara ga, dua na siga keitou na qai yani qo i Lolo. E? Qai dua na siga, na qai lakolako sara ga qo, dua na siga keitou na lako ni Lolobu. Keitou tarogi iko vei tinai ya, vaqo ko se lai waraka na cabe ni bula. Na qai curu ni vaqo matani katuba. Dua na bulibuli kosa ro toka. Io, dua na taro iko via taroga tiko ga. Io, dua na taro iko via taroga. Se tale qai vinakata mo tarotarogi keda na taro. Tou sa tu ga vanua ni gunu yaqona qo. Io, mai, mai. Caka tu na Grog na bogi, nanumi iratou sara na ilawalawa keitou Grog Vatu. Bill Boy, nodatou brother. Io, mai, mai. Nanumi tale tu kina vei Tutu Yapi. Isa, dou bula, dou bula. Api Babitu. Nanumi tale tu kina vei iratou na Momo. Oi. E Momo Liki. Isa, dou bula, dou bula. Kina Momo Jio, o Momo Vili, Nana Ulu, ratou sema tu mai. Kei Ouch Naivako. Oi, Ouch Naivako. O Silas Taria. Oi. Io. Sa yacana tiko na gauna qo, Ouch Naivako. Ouch Naivako. Io. A tukuna o koya na sa tiko loma ni vucu ya. Oi. A tiko loma ni vucu na yaca ya. Nanumi tale tu ga kina, Edro Nabogi o Tamai Mo. Oi. So, o Tamai Mo mai Dada, mai Namusi. E cava e dro vaka? E sa tukuna o koya ni sa rerevaka sara ga na bilo levu. E soli tu vei koya o Bill Boy. E dua na ka qo na gunu yaqona na gauna qo, Mika. Io. Ke me caka tiko na bilo levu. E dua na ka qo rerevaka. Au sa dau sega ni rawa tara. Na bogi keirau gunu yaqona tiko ga kei noqu brother mai Newtown. Na bilo qo veve vatoka ga qo na kena ka levu. Vakacava? Vatoka ga qo. Io. E o toro ga vaqo, rawa ni o jilo mata ga na bilo kei na ka lailai. E o vinaka vei au na one jilo. E au na gunu yaqona me dua ga na ijilo, dua ga na ijilo oti. Qo de me sega na bilo mata ga keitou gunu jilo na nodratou vale. E ka lailai. Ko ina gunu tu qo jilo wakutu. E au tu au dau vaya, au sega ni gunu vana yaqona me lako tu ga ni direct sara i loma. Oi. O sa raica sa na maca mai na bilo mo qai biuta tu e loma. Kubuta tu. Ui. O tea kevaka dau veitalanoa na galu tu mo tilo mo tu vakamalua. Mo lo, ko vaka me dropping tu, me drop, me drop mo lo. Kevaka ni sa oti vaqo, kevaka mada ga ni sevusevu. Mo tea qai dau darama na yaqona vakaturaga. Dau waraka. Mo tilo oti so na qai darama na yaqona vakaturaga. Na vivica na sekodi. Au dau raica tiko, au dau vakacala tiko na ka o ni cakava tiko. Sa darama saka tu na yaqona vakaturaga. Na yaqona ga vakaturaga, ya na yaqona e meketaki. Sa dina. Qori mai, keitou na, mai, vakacala mada. Darama saka tu na yaqona. Yaqona ga, e? Yaqona ga, e sega tale ni vakaturaga, na yaqona ga vakaturaga, na yaqona e meketaki. Io, vakacava ke cabo, vaka e ratou sevusevu tiko mai vei au. E cabo tiko mai na yaqona ya, yaqona vakaturaga sega. Sega. Na yaqona ga vakaturagataki ya na yaqona e meketaki. Ui. E cabo mai muri, ni sa lako yani, dau meketaka mai. Meketaka, meketaka ge. O cei qai via meketaki ni sa mateni. Kala mutu tale, tale ni sulu vata, mai tini tale sarasara. Na taro cava o via taroga tiko, taro, taro. Na yabaki vinaka ni vakawati na yabaki cava? E vinaka mo vakawati gone ena loma ni bai ni 18 ki na 25. Au talanoataki au. Mo liu mada ga o yau na taro, me liu yani na taro. Au sa 30 ki na 50, mo qai vakawati kina. Au sa liu, au sa liu o yau. Mai tua. Au na gauna ni yabaki ni noqu vakawati. Neitou na se qai yabaki 18. O yau yabaki 19. O sa vata mai vanua ni matanitu. E, na veivakasini. Sa qai 18. Veivakasini. E sega ni me veivakasini. Sa 18 years. Oi. Iko raica na yabaki i Viti. Io, io. Iko rawa ni qai volia na tavako, kania na tavako ni yabaki 18. 18 years. E rawa ni qai o vakalaiseni ni draiva ni sa yabaki 18. Voleka ni ka taucoko e tekivu tiko na 18 lako cake. Io, io. Keirau veiwatini kei neitou na gauna se qai yabaki 18 kina na marama ni Lami tiko. Kemuni, 32. 32 me veivakaseni. Au yabaki 19. Oi. Io. Anje. Sa yabaki tini. Balebale. Vaqasaqasea toka. Sa qai sega ni vaqasaqasea. Ya gone ko na, donu, e? Qo na, au sauma tiko ga qo na nomu taro. Right. Io, io. Ya gone na noqu plan. Au plan toka o yau. Na gauna au na cakacaka tiko kina, meu se bera sara ni vakacegu vua na cakacaka, meu se bera niu sa qase sara. Me qai cakacaka, matai ni cakacaka dua na luvequ. Qo. Io. Raici au qo se bera mada ga ni yacova na 50. I'm 49 years old. Noqu boy qase sa cakacaka. Right. Sa veivuke tale tu mai qo vei au. Ena, e cake qo qiri sara mai o koya. Ei, oi, raica, soli vaka. Oi, talanoa kina, talanoataka kina na italanoa ni domoni. Era, io, koya dau, ke o na marama ni Lami tiko, dau kila. Kidava? Dau kidava koya ni dau. Cava tiko na yacana? Ni dau talanoataki koya, dau qiri mai o koya. Koya qiri mai. Au kerekere tu iko mo sa suka. Au noqu plan, na vu ni noqu vakawati gone vaya, baleta niu kila na gauna au na retire kina. Io. Niu sa yabaki 55. Au se rawa tale ni se cakava eso na cakacaka. Right. Au se rawa tale ni teitei. Toso tiko na vakamacala. Au se dabe tu ga i vale noqu sa vakacegu na cakacaka, au sa marau niu sa raica dua na luvequ ni sa suka mai. Io. Na cakacaka dua na yakavi sa tube mai e rua na plastic se tolu sa volivoli mai. E vaya. Me kakua ni o vakawati bera, o na vodoka dua na basi bera. Se ratou lai primary na gone, se primary school tu ga, iko sa cegu na cakacaka. Na qai o cei sobu nodratou ka ni vuli na gone ya? O na lai struggle, o sa cegu vaqo nomu retire, io, iko se struggle tu ga. Io, io. Nomu saga mo biuti iratou i koronivuli. Io, Mike, na nomu vakawati ya, nomu se qai yabaki 19. O nomudou na se qai yabaki 18. E tuvatuvalaki mai me vaka ni se gone ya se gone na nomu bula. Iko sa tuva tiko mai, se yabaki 19 ya. Se e yaco vakacala ka ena dela ni nomu vinakata na Ena, o koya rau tamata vata kei Noa, na tamata qo, tamata makawa. Ena dela ni nomu siosio. E dela ni nomu siosio. Sega. Io. Au a sa tuvana mai meu na vakawati ga na yabaki ya. Ui. Io. E gone na planning, au e va tiko na gone. Sa dua tiko na primary. Right. Dua tiko na secondary. Ko sara ga rau sa vuli tiko na gone qo. Rau lewe rau sa job. Ena kena vinaka, e? Io. Kena vinaka. O iko tu. Dua na turaga. Baleta na gone ya, au tukuna tiko na yabaki ni bula na 19. E ya na gauna ni na gauna ni wede ya. Kila ni se dua gone vuli. Koya vakawati tu, wede tu. Wede vaki, wede vaka. Yabaki 19 se gauna ni nona vakairoiro ko. Ko tale na vakairoiro. Na iqaiqai qo o iko mo tuvalaka vakavinaka na nomu bula. Io, e? Na yabaki cava meu na vakawati kina? Right. Me keirau sa yabaki vica vakaveiwatini me sa sucu ni matai ni luvei keirau. Right. Me vica na luvei keirau. Right. Na ka kecekece ya mo drau na veitalanoataka tiko vakaveiwatini. Dina, dina, dina mai. Dua na turaga talanoa. Ko na vakaluveni tu ga vakalialia. Na gauna qo sa dredre na bula. Kua ni da qai lai yacova tiko na yabaki, o lai yacova sara na yabaki 40, 45. Se 35, o qai vakawati. Ei, sa vodoka tiko na basi bera qori. Io, e? Tovolea mo tuvana na basi ni Lodoni, na safety first, volai tu i muri. Io, cava, cava, cava? Dua na turaga vakamacala o koya, e? Io. Tukuna o koya, o koya vinaka vei koya me qai vakawati tu na yabaki 40 kei na 50. O, a bera sara. E, nona ivakamacala o koya. Io, io. Baleta na cava au vinakata mo qai vakawati kina na yabaki ni bula qori, tukuna o koya. Me se kamikamica tu ga nomudrau veidomoni, drau sa mate. Oi! A qai dua na tamata vakadomobula qori. Io, e na nona vakamacala o koya. Qai tukuna o koya, kevaka o na vakawati gone. Io. Na kamikamica tu mai, na qai lai mai yaco na yabaki 40. Sa oti, sa na ka sa na luluqa mai. Kamikamica. Na vanua ya au sa na via ula kina i tuba. Sa dina. Mai na yabaki ni bula qo. Io. Yabaki 40. Ni sa raici iko tu yani vakatotolo. 40 kei na 50. Ni la koya. 40 kei na 50. Se kamikamica tu ga nomudrau vakawati. Io. Sa ta sere tale, sa tale na turaga. Io. Iko mo sa liu. Sa dina. Na veidomoni taci. E tinia ga na mate. Me qai tinia na mate. Veitalia drau lai 40 se 50, na nomudrau 50 se 55. Na nomudrau sota vaqo vata kei nomudou na loma ni dromu. Me sota. Me vaka ga. Me sota. Na nomudrau sota vata kei nomudou na loma ni dromu. Me vaka ga, me vaka ga na imatai ni gauna drau a sota kina. E so vei keda na turaga qo. Io. Sa da qai ni qo. Sa dua, rua, tolu na gone. Sa vaka da sa sini, sa malumu na sota ya. Sa malumu tiko na sota ya. Da sa veisau na irairai. Da sa sini via raici tinadratou na gone vakalevu. Da sa rai tale tiko i tuba. Ei, ko na vosa ga iko a tukuna tiko vua na imatai ni gauna drau a sota kina. E na belebele ni gusu mama tu. E sega tale ni dua na yalewa. E sega tale ni dua na yalewa na ruku ni matanisiga qo me tautauvata kei. Vinaka vakalevu, Mike, vinaka vakalevu. Au dau tukuna vei neitou na, kevaka iko bulia e dua na keke, se tekivu vaqo nomu bulia na keke, se keke. Sa lai buta mai vaqo, sa vaka tale tu na irairai ni sikoni. Ia vei au, oya e keke tiko. Vinaka vakalevu sara turaga kei na marama, qo na Dredre Ga Mo Cegu. Ena veitokoni vinaka ni sucu gunu vinaka mai kei na cava? Na Red Cow Full Cream Milk Powder. Na Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka tiko ga ni sucu gunu vinaka. Na Red Cow Full Cream Milk Powder. Qo tale nomuni itokani Mike Radua. Au Mike Qalobula. E qo de Misi Kakaya. Ei, e dua na yaya sa tu, na cava qo? Na iula. Ula. Sega, qo sega ni ula. Oi, na cava? Drau quesitaka mada qori na cava. Na cava na kena ibalebale? Vakaduri koya mada. Raica drau ni uluna. Io. A raica, koya vakasitokini tu ena magimagi. Vukici koya sobu. A raica nona liku. Na nomu sa raica ula. A raica. Sega, ena taro mada au via taroga. O cei kauta mai na ka qo? Okay, qori Tua. Io. Qori na yacana na iroi. Oi, na iroi. Na iroi era dau vagataka na qase me ra dau iriiri kina. Io. Era, okay, mo na vakamacalataka mada ga. Qori e kauta mai e dua na nodatou o turaga Tovata. Mai Lau. Dau vakabura na Dredre Ga Mo Cegu. Dau, o koya dau vakarorogo na Dredre Ga Mo Cegu. Ni dau raici keitou na Dredre Ga Mo Cegu. Io. Tukuna o koya sa dua na ka na vakavinavinaka levu. Ena veivakalasai. So na gauna ni oca tu o koya e tara e tolu na siga. Io. Me qai oti kina e dua qo. Sa dina. Ena gauna sa dau talia tu kina. Me qai oti kina e dua qo na kena caka. Kena caka. Koya qori na magimagi, e vuci vakadudua o koya na kena drauna. Io, o nanuma de ka ni paini qo. Sega, qori na magimagi. Oi. Na wasa ga ni niu. Sa dina. E vuci e dudua, oti e sa qai qali. Koya qori vitara tiko ligamu Tua. Io. Koya na kena dia. Io, na kena dia. Qori na vesi. Kau na vesi, sa dina. Io, na vesi, ni tara toka qori. E magimagi tale ko. Magimagi o koya me yaco mai vuna. Sa dina. Qori na yacana vakaviti na iroi. Tamata dia balavu. E solia mo ko na turaga ni Lau me cava? Awa. E solia mai o koya. Io. Qori na yacana na iroi, na yacana vakalau na fue. Oi, na fue. Io, qo. Isa, malo bula, malo bula. Keda. E vinakata tiko o koya me mai talaucaka sa o keda na gauna oqo, na ka ga sa solia mai o ira na vavalagi. Io. Da sa mai vagataka, e? Io. Da sega tu ni vagataka na noda, ia ka dodonu me da na maroroi kina noda itovo. Io. Kei na kena gacagaca. Ia ni mada na qo so na cagi e kauta mai. Ke balabala qo dua na iyaya vakaviti qo. Iyaya vakaviti, qo na yacana na iroi. Ia na cava me mai roi ke, warai ni dua na lago tiko i ke. Qori, na kena icakacaka o koya, io, e levu era dau otataka mai valagi, io. Io. O koya e duatani, na iri e nodra na marama. Oi. E vakamacala tiko o To, e, Mister Draunidalo. O na iri e nodra na marama. Io. O koya qo e nodra na turaga. E vakau rerevaka tiko na yaqona ni o koto me dua na vanua qai. Iko tukuna iko ni o sega ni mate. A cava tale o rerevaka tiko? In the name of Jesus, I rebuke you. Ia qori na nodra, io, dou vakataki wale, io, vakataki mai Lau. Na iyau vakaviti. Oi. Tukuna o koya, e tara e tolu na siga me qai vakaotia na kena qo. E ka talei kina, da vakavinavinaka ni so na itikotiko, so vei ira na noda qase, so vei ira na noda na wekada. Io. Era sega kila tiko na icakacaka ni veika eso. Right. Ena noda itovo vakaviti. Mo sa tukuna vei mai tau me vakavulici iko, me ra me vakavulici tiko Dredre Ga Mo Cegu. Ai, Mika, na ka qo e vuce tu, bera tara na yabaki. Ena vukudratou, vuku na turaga ni Lau ka mai solia na ka qo. Right. Au sa solia vei iko na iroi qo. Isa, Mike. Mo koto i vale. Yeah. Me lai tiko na nomu loma ni rumu. Ia, dina, dina, dina. Ia. Lobau se mai koro. Sega, qo sa qeqe ni na dawa qo. Qo na dawa ga lolobo. Ena vinaka cake me na lai tiki tu ena loma ni vale mai lolobo. Biuta mai. Au ta, na ka mada ga au qai vakasamataka. Qarauna vinaka, dawa yadra mai dua na bogi sa duri me. O qai yadra mai dua na bogi sa duri tu vaqo o koya. Io. Sa tukuna o koya, ni lako mai vei au. A vakatale tu qo o koya. Io. Red cow, full green. Ia, vinaka vakalevu sara tau, kevaka o sarasara tiko mai, totoka vakaoti na iroi, kau tiko mai na loma ni macawa sa oti, sa mai vakaraitaki sara na Dredre Ga Mo Cegu. Io. Au mada ga au sa qai raica vakadua sara ga na kena ka qo. Dou raica tu ga na kena itaba. Kena balabala qori, qori kevaka da davo tu vaka me rovi ko na lana se cava. Qori me na vaka tu na bulumakau, e? Io. Na veika kece e muri vei ira. Io. Era na buidra. Io. Iko rawa ni vakayagataka tu qori mo sa. Bula, kena ka tale qori ni vakayagataki mai Bo me losi kina yaqona. Io, tovolea. E ka mai nikua. Tovolea mada mai. Au sa rerevaka sara ga na yaya vaqo. Io. Qo e dua na iyau talei. Io, rogoca. Io. Qo, au mada ga au marautaka vakalevu ni rawa ni na so era sa noda vanua. Io. Se tiko vei ira na kila vaka, kila vakacakacaka dau mechanic, e? Sega. Na cakacaka vakasivisivi. Na cakacaka vakasivisivi, na talitali, na ka vaya. Dua mada ga qo. Au via tarogi kemudrau kina. Drau kila na tara, mo drau tara na bure vakaviti. E. Io. Sini bera. Au kila. Au na kaya au vinakata me na vakabulabulataki tale. Me na dua na Dredre Ga Mo Cegu, me na mai caka i ke na vuli tale. Na gauna se primary school. Wara me sasa wale na. Au sa qai ka lailai mai, otioti beka ni gauna raici kena dua na bure vakaviti mai na koro, io, kalasi tolu se kalasi va. Io. Mai na koro. Sa dina. Na ka e duidui kina na bure vakaviti kei na vale era sa tara tu na gauna oqo. Na gauna e draki katakata kina, e uta vinaka tu ga loma ni bure vakaviti. Sa dina. Ena gauna ni draki batabata. Io. E yaluma vinaka tu ga. Io, e katakata vinaka tu ga na loma ni bure vakaviti. Qai kena ikarua oqo. Io. Ena veigauna kece tukuni kina category 5, category 4, category 3. Na cagilaba. Na cagilaba. Io. E sega vakadua ni vakayavalati na bure. Au qai vakasamataka na nona tara o ira na qase. Io. Na kena icakacaka, na kena vakasama. Sa dua na ka na vakanananu sa vaka tu ya, e. Waqa mada ga. Io. Se bera mai na waqa lelevu, o tu na waqa vakaviti. Na cama. E, Mike, sa bau vodo mada na cama? Se bera. O. Na cama, na cama, na cama, na gacagaca ni waqa. Na gacagaca ni waqa, io. E qo na iyaya nei taciqu, me na qai kauta me na lai lili tu mai lolobu. Me na qai dau gunu yaqona o koya na veiyakavi, me qai dau davo toka e yasana. Dua na ka sa raica tiko vei tacimu i Mike. Io. Sa dua na ka tiko na nona gunu yaqona. Io. Sa tosotoso cake tiko na nona gunu yaqona. O koya sa tukuna sara ga o koya vei au, tukuna o koya, taci. Drau kakua ni vakacerecere na cakacaka vakanikanitaki au qori. Tukuna o koya, taci, au dua na ka. O sa tukuna tale vei iko, taci. Sa i tu, tukuna o koya, tua. Au dua na cakacaka au dau lomalomotaka qo i liu na gunu yaqona. Io. Na gauna qo, vaka au sa pawa sara ga mai na gunu yaqona. O taci qo. Au vaqo vaka taci. Io. Warai ni dua na gone au vagunuva tiko. Lolobu. Vagunuva me ladelade. Tiko o koya i lolobu, Mike. I lolobu, Mike, i ra vaqo tiko kina dua na vunivi, koya na waia. Koya vakatau tiko kina dua na buni gone. Koya vakatau tiko kina dua na buni gone? Koya dua na buni gone. Ia. Era kaya, e dau pasika sa dau tukuna ko na marama, ko na buni gone na. E cava, Mike? Ko na tukuna ko na marama, na marama sucu levu, ko tia dau tora tale vaqo na sucu na dau bitu vaqo i muri. Iko vakacava kemudrou sota mada na marama? Au sa tukuna vei koya, raica na gauna o sa raica kina. Io. Qiri mai vakatotolo vei au, mo na qai yani me keirau lai veitalanoa mada. Io. Kena sa veitalanoa. Via lai raica sara o koya na kawa full cream. Turaga kei na marama, sa na cava kena Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka nikua. Vinaka vakalevu na sema tiko mai, vinaka vakalevu na dau veitokani. Donu vinaka. Ena Dredre Ga Mo Cegu. Nuitaka ni keitou vakadredrei kemuni sara vakavinaka ena yakavi vinaka nikua, na loma ni basi, loma ni minibus, na taxi, na motoka vakaitaukei, na vanua ni gunu yaqona, loma ni nomuni veivuvale kece sara. Da vakavinavinaka tale ga vakalevu na veitokoni vinaka ni sucu gunu vinaka na Red Cow Full Cream Milk Powder. Nomuni itokani qo Mike Radua. Ia, Miki Qalobula. Qo Dems Kakaya. Da na qai mai sota tale na yakavi ni mataka ni vakacegu vinaka ni sa moce. Ni moce.